So ithola because asikho professionally siyayidlala umdlalo nje lo mfowethu. That's Victor Hlongwane there signaling as to the fact that the game should have kicked off right now. You are not seeing a game simply because there is a dispute that's been raised by the 4 captains of all teams. So you're watching right now, anticipating to see a game. There isn't a game to be seen okwamanje. Dumi? Ngiyabingelela kubona bonke ababukela emakhaya egameni lika Jesu. Udumi Mkokstad lo. So we are here sisukele Durban. We come here sizodlala sasusa abafana emakubo to come and play. And now when we got here, because Tina as a gospel, there's nabadlala about 11 aba eligible to play based on ama rules. Kuna ma rules. I-tournament in ama rules achazayo ukuthi kumele kudlalwe kanjani. So one of the rules is the fact that kumele kudlale umuntu wesifazane because we're trying to accommodate abantu besifazane. IGqom they decided not to follow that rule. 1. Number 2, Utira says he claims ukuthi uzamele ukufaka intombazane egamini. I-rule ithi intombazane kumele ingene for a minimum of 10 minutes. Minimum, the minimum isincane kumele intombazane idlale for 10 minutes. Bafaka intombazane ngo last 4 minutes. Mind you, they were already leading low game, which puts iGospel at a disadvantage. Secondly, Utira ulethe ama professional players awu 11. None of them irule ithi ama players must be ama artist. Kumele kube ukuthi bayacula banama album. Utira ulethe ama abafana abawu 11 abadlala ibhola imawo angikuphazamisanga So yonke into imile nje imawo abantu abawu 11 or soccer players abengamele badlala Utira bafakile, which puts us at a disadvantage. We scored the first goal, basicover intombazane idlalanga, they scored the second half, intombazane still idlala. Thina we are at a disadvantage. Ama rules e tournament athi kumele ukudlala intombazane. I-committee yale cup le they ruled for iGospel, but iGospel kumele idlale. We are in a situation manje iGqom abafuna ukuphuma egroundini, and we are also saying we will not leave the grounding because based on the rules we should be playing. Right, guys, I want to know, okay, Zulu, Tira, come through. Guys, I only want the 4 people involved here. We're live on air, guys. I can't do this and you can't be seen. So that decision must be taken here on the air. We're live on air, so unfortunately I can't involve everybody else. The gentlemen here need to tell us, we want to show the game. We said we want to support this thing that you're doing. As the SABC and SABC Sport, we put resources and money behind this to show a game in the off-season. Are you guys then telling me, Ogoti, we have played a movie Chan Li, ngoba nina ni decide ukuthi anizodlala umdlalo akho reasoning enzofika kuyona? Guys, Dumi udliwe cela usiphumela Right, I don't want it to get like this and with you seeing this, so let's take an ad break. We'll talk when we come back. Take a break. Kwaza kwakubi ubukela into enhle kangaka imoshakala emveni koba ikhutshelwe imali nezsponsors ikuno SABC on board bevele on TV besenza elihlazo. Now njengoba nivile uMdumi Mkokstad explain ke i-rules ze game, into yenzekayo i-hip hop ibidlale noMaskandi, then ke yawina hip hop, but iwina nje ikhona irule engakhange ilandele, badlalise umuntu ebengambhalisanga kodwa ke caba bathetha uBig Zulu noKhuzani bavumelana ecaleni ba hayi fine akazude adisqualifywe uzawufinwa. And then ke ngoku kwaphinda neGqom ibidlala neGospel. iGqom yona iphule i-rules ezimbini. 1, badlalisa abantu aba-professional aba more than inani efuneka lidlalela. I think mhlawumbe kudingeka umuntu owano professional, bona ingathi ke uthi uMdumi Mkokstad bebe 11. And then ke ngoku baphinda funeka kudlale umuntu ongumama. Now lo muntu ongumama funeka angadlali less than 10 minutes. Khaba mfake bathi ke xa befuna umfaka kwabe sekushiyeke 4 minutes. So either way iyafana, bezawube ke ngokuba uphulile umthetho. Bathe ke xa bezama uthetha nabo uDumi Mkokstad bathi bona uDumi hayi abazukwazi bana sivumelana sobo mhlambi ke baba fine ngoba bona bafuna uyodlala i-final, so bafuna babe disqualified based on i-rules.
kwalapho ke ingxabano iba khona. uBig Zulu ke wangulo uye watrenda for insulting uDumi Mkokstad ngombiza umfana. Then ke uye waphinda walicela noxolo ke ku-Instagram, uye wathi go live uBig Zulu ecela uxolo kuDumi Mkokstad nonkosikazi wakhe nefamily yakhe kunye nabantwana bakhe uba ambize umfana. Naw into enzekayo ke abantu noba uBig Zulu nayibonile i-backlash ebeyifumana ngoba uye watrenda notrenda, babe ke abanye abantu besithi kaloku nabo bokufanele balandele imithetho nemigaqo ye-game le, otherwise yonke le nto ibingazukwenzeka. Ii-rules zii-rules zibekelwe loo nto leyo. So ke andiyazi uba kuphele kusithini kodwa but ke abantu ke baye bakhalazi babakhuphe imali zabo besuka kude for uba kwenzeke into engolaa hlobo. Andiyazi ke uba bebephi like ikomiti kuyathethwa ngayo because kuthiwa ikomiti yona isithathile isigqibo uba iGqom is disqualified. So ke ngoku iGqom ke ngoku yona i-disqualified, it means ke ngokuba bokusuppose kudlala uDumi Mkokstad kunye ne-hip hop leyo nayo bekufanele uba i-disqualified. So bekufanele uba ke ngoku kudlala uMaskandi negospel if bekuzawulandelwa imithetho, but kuba uBig Zulu uye wothetha noKhuzani bavumelana kuba hayi angangadisqualifywa. I feel like nale into ngengakhange yenziwa kwasekuqaleni, bokufanele uba i-hip hop iyadisqualifywa, kungabe kubekwa ikroba loba umntu angakwazi uthethana nomnye akhethe uba mhlawumbi ke uzawufayinwa instead of being disqualified. Ngoba ngoku ndicinga uba uDJ Tira uye ngoku wabona uDumi Mkokstad netimu yakhe bengathi ba-difficult ngoba nantsi ilanto kwiMaskandi yona khayibe nangxaki ufayina i-hip hop. So bona kutheni bengavumi, kanti uba ke ngoku bekutshiwo kwasekuqaleni uba akho fine ngandawo. If umntu uphule irule and ithi into makabe disqualified then makabe disqualified. uDumi Mkokstad ke naye ke uye wathi go live ekwathetha ke le nto ayithethayo inye uba ii-rules zii-rules. So uBig Zulu yena uqhele uphatha Inkabi Records, so uya nalo attitude and ke watsho ecacisa nalantu uBig Zulu esithi ne-gospel team last year bebenze the same thing, beza ne-professional players. uDumi Mkokstad uye wacacisa ukuba hayi khange baze na professional players bona, wabe echaza uba abantu ababedlalile last year baye babafaka even on social media pages ngabantu abaculayo, akho professional players. Wachaza ke uDumi Mkokstad noba uBig Zulu lento ayithethayo yoba bafake i-professionals utshiso kubo engazazi i-gospel singers engayimameli i-gospel. So laa nto ebeyithetha uBig Zulu ebezama nje ungcolisa igama lakhe, otherwise ayonyani. Imbi kakhulu le nto kwaye imbi kwa indlela abeye baziphatha ngayo, especially uDJ Tira kunye noBig Zulu live on television. U-SABC funeke broadcastile imatch iqhubekekile, abakwazi uqhubekeka ngenxa yengxabano. Kuphinde ke ngoku nangoku sebe-interviewer abanye bamile bamamele. Xa ku-interviewer umntu niyama nimamele nonke, but ngoku xa kuthetha omnye ngokuthetha uDumi Mkokstad omnye ubheka ngapha omnye ubheka ngapha, abanye benza ingxolo. So iyabonisa ukuthi laa nto uba intlonipho ayikho for one another. Anyways ke bethunani, khanike nitsho nina uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. Mamgobhozi, uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.